Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang na hinaholongan ni ibagas goran ni Tuhan, bani panorang borngin on, masuk ma hita hubani partonggoanta, halani ai hanami mangkatahon selamat mangihuti partonggoan ma hubanta haganupan, pake hita ma partonggoan on gabe sarana parjumpahanta pakon Tuhan. Halani ai sebelum buka hita partonggoanta bani panorang borngin on, pasada hita uhurta, martonggo hita secara pribadi hubani Tuhan. Ibere hanami panorang hubanta untuk bersaat teduh. Amin. Buka hita ma partonggoanta bani panorang borngin on. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Sada daging anjaha sada tonduy, songon nasiam na tardilo ibagas sada pangarapan bani pandiloon ai. Sada Tuhan, sada haporsayaon, sada pandidion, sada Naibata. Ai ma Bapa ni haganup, sigomgomi haganup, sitorusi haganup, ampa siiani haganup. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, halani na dob talar hataMu, ipatalar Ham homa diriMu marhitei hataMu. Togu-togu Ham ma hanami ase haporluhon hanami mandalankon hataMu in. Pagolpa Ham ma hanami bani tanggung jawab ase sirsir hanami marsiajaran domu hubani harosuhMu, ase hu Bamu isombahkon hanami doding ampa puji-pujion nami sadokah goluh nami. Amen. Bapa Inang hita haganupan, sonai pakon niombah nami, puji hita ma Tuhanta Naibata, marhitei Haleluya nomor 105, ayat 1 das hubani ayat 2, hanami na satangga on. Ya, jalo hita ma hata Naibata bani panorang borngin on, Parlobei sahali marhitei na marunduk ni uhur hita ibagas tonggo, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, isombahkon hanami na mamasu-masu goluh nami das hubani panorang borngin ni ari on. Sonari tongah-tongah ni partonggoan keluarga, na riap do nuan hanami pakon haganupan keluarga i tongah-tongah ni rumah nami. Ai ma na laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu, sonai homa na sihol manjalo hata hagoluhan in. Halani ai marsahap ma Ham Bapa, parsahapkon Ham ma haganupan keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Ase hata hagoluhan in boi menguatkan hanami bani na manuruskon pargoluhan nami. Halani ai songon juak-juak-Mu si Maria ma hanami, hundul ma hanami martoruh ni uhur, marsahap ma Ham Bapa, ai domma sirsir hanami na laho manjalo hata hagoluhan in, ibagas Jesus hanami martonggo. Amen. Hita haganupan kuria ni Tuhan, hata ni Naibata na gabe renungan hubanta bani partonggoan bani panorang borngin on ai ma ibuat hubani kitab buku Doding ni Doding, bindu 8 ayat 5 das hubani ayat 7. Buku Doding ni Doding, bindu 8 ayat 5 das hubani 7. Sada ayat yang sangat sering itangar hita mungkin, apalagi on dalam konteks pernikahan. Gati do pandita mangambilankon pasal buku Doding ni Doding bindu 8 ayat 5 das hubani ayat 7 bani panorang on. Halani ai basaon hanami ma hata Naibata on, ase ipairik-irik hita bani iananta, sonon ma nini ijai, buku Doding ni Doding bindu 8 ayat 5 das hubani 7. Ayat 5. Ai ise do ai tangkog hun halimisan, mangunsande bani haholonganni? I toruh ni hayu untei manis do hupuhoi ho. Ijai do inangta mangaro ham, ijai do ia mangaro mantubuhkon ham. Bahen ma ahu gabe tintin pansap bani tontonmu, gabe tintin pansap bani tanganmu. Gogoh do holong ai songon hamatean, golgol songon nagori toruh do oji ni uhur ai. Gajak do ai songon gara ni apuy, jimbur-jimburni songon jimbur humbani Jahowa. Seng tarintopi bah banggal holong, barang tarayupkon bah mabaor ia. Porini pe ibere halak ganup arta na adong i rumahni mambuat holong ai, hona apasan do ia ijai. Ia sibarjai ma das ni pambasonta, Bapa Inang, na marmalas ni uhur, ai ma halak na ra manangar hata Naibata, tapi na dapotan tuah ai ma halak na ra mangkorjahon ai bani pargoluhanni. Tarpuji ma Tuhanta, horas ma hubanta haganupan. Bapa Inang na ihaholongi Tuhan, ambilanta bani panorang borngin on adalah dengan tema yang sangat menarik. Mase isobut hanami ambilanta temani sangat menarik? Karena ambilanta borngin on kita akan berbicara soal cinta. Menurut penelitian, Bapa Inang, salah satu topik persahapan yang selalu menarik perhatian buei jolma adalah berbicara tentang cinta. Halani ai, Bapa Inang, anggo itori hita bani panorang on ada ribuan, bahkan ratusan ribu puisi ditulis oleh manusia, temanya adalah tema tentang cinta. Ada ratusan ribu juga lagu-lagu na itulis, kemudian terinspirasi dari kisah cinta. Kemudian, Bapa Inang, ada begitu banyak film-film, naskah-naskah film yang ditulis dengan bertemakan cinta. Dan aha na terjadi, Bapa Inang, biasanya film-film yang bertemakan cinta ini selalu menarik perhatian ribuan orang. Buktini, itori hanami nangkin ai data i internet. Menurut data on, ternyata tiga film yang paling laris sepanjang sejarah dunia itu adalah, di antara tiga film terlaris on, dua itu adalah film yang bertemakan cinta. Jadi hubanta na ongga menonton di bioskop dengan judul film Avatar. Ini adalah salah satu film yang paling laris sepanjang sejarah perfilman, dan Avatar ini berkisah tentang cinta. Kemudian na patoluhon film yang paling laris adalah film Titanic. Siapa yang tidak pernah menonton film Titanic, Bapa Inang? Semua orang saya rasa pernah menontonnya, dan paling tidak kita tahu ceritanya. Titanic ini berkisah tentang cinta dua orang, dan dua film ini menarik perhatian orang dengan begitu luar biasa. Halani aha? Film on bertemakan tentang cinta. Artini, cinta itu memang sesuatu yang sangat disukai manusia. Kisah cinta itu selalu menarik perhatian manusia bani pargoluhanni. Janah menurut data na legan, Adong do nini, botoh nasiam do Bapa Inang, bahwa ternyata menurut data na ibasa hanami, surat cinta yang pertama itu sudah ada pada tahun 2200 sebelum Masehi. Boi ma bayangkon hita, bahkan pada saat itu Alkitab ini belum ditulis, tapi menurut catatan sejarah 2200 sebelum Masehi, surat pertama tentang cinta itu sudah ditemukan oleh ahli dari ilmuwan Philadelphia. Mereka menemukan surat cinta pertama itu di lembah Ninewe atau i negara Irak bani panorang on tene. Artinya 2200 tahun atau kurang lebih 4200 tahun na salpu, Bapa Inang, manusia sudah berbicara tentang cinta. Kenapa? Karena cinta itu adalah sesuatu yang sangat menarik untuk diperbincangkan. Karena ketika kita jatuh cinta, Bapa Inang, rasanya memang begitu indah. Dan karena ketika orang hidup dalam cinta, maka dia akan semakin kuat bani pargoluhanni. Halani ai ambilatta bani panorang borngin on, kita akan berbicara soal cinta dari perspektif Alkitab. Anggo ibasa hita Bibelta on, Bapa Inang, ada begitu banyak kata-kata, cerita bani Bibelta on yang menggambarkan tentang cinta, apa itu cinta dan bagaimana itu cinta. Janah secara khusus, bahat do halak na mangkatahon buku doding ni doding, buku Kidung Agung adalah buku yang bercerita tentang cinta. Halani ai bani panorang on kita akan belajar tentang apakah makna cinta yang sejati itu menurut versi ni panulis buku Kidung Agung on atau buku doding ni doding on, Bapa Inang. Sehingga ketika kita menemukan aha do cinta sejati ai menurut pendapat ni panulis buku doding ni doding on, boi buat kita hu tongah-tongah ni keluargata tene, Bapa Inang. Karena ketika cinta itu ada di tengah-tengah keluarga kita, porsaya ma hita, aha pe na masa bani goluhta, kita akan kuat menghadapi haganupan ai. Halani ai torih hita, aha do ciri-ciri, sonaha do bentuk cinta sejati ai na igambarhon panulis buku ni doding ni doding bani ambilatta bani panorang on? Boi tarida hita bani ayat 5, sonon nini ijai. Ai ise do ai tangkog hu halimisan, mangunsande bani haholonganni? I toruh ni hayu unte manis do hupuhoi ho. Ijai do inangta mangaro ham, ijai do ia mangaro mantubuhkon ham. Bahen ham ma ahu gabe tintin pansap bani tontonmu. Ai ise do ai tangkog hun halimisan, mangunsande bani haholonganni? Jadi na parlobei isobut bani buku doding ni doding on, Bapa Inang, bahwa cinta sejati itu na boi ididah hita maknani bani ayat 5 on, cinta itu menguatkan. Isobut panulis buku ni doding ni doding on bahwa mangunsande. Jadi anggo memang ada cinta di dalam keluarga kita, maka di sana akan ada sikap yang saling menguatkan. Halani lang adong cinta na melemahkan, Bapa Inang. Anggo adong do kasih atau cinta yang melemahkan, sebenarnya itu tidaklah cinta yang alkitabiah. Tapi anggo menurut ambilatta bani panorang borngin on, mari kita miliki cinta yang menguatkan. Marpangunsande ma hita, saling marpangunsande ma hita bani goluhta, saling menguatkanlah kita dalam kehidupan kita. Halani ai memang begitu indah, begitu enak hidup yang saling menguatkan on. Karena ketika kita bisa saling menguatkan, anggo menurut panulis buku ni doding ni doding on, di situlah sebenarnya cinta sejati itu sedang kita pertontonkan. Torih hita kondisita bani panorang on. Apakah i tongah-tongah ni keluarga kita saling menguatkan atau justru kita saling melemahkan? Anggo saling melemahkan dope hita, belum ada cinta sejati di sana. Torih hita parsoratta i tongah-tongah ni masyarakat bani panorang on, Bapa Inang. Apakah di sana ada sikap yang saling menguatkan atau sikap saling menjatuhkan? Anggo saling menjatuhkan dope hita, itu artinya cinta kita belum cinta sejati. Sonaha bani pelayananta? Apakah pelayanan kita itu membuat kita saling menopang satu sama lain atau saling menjatuhkan? Anggo sonai dope bentuk pelayananta saling menjatuhkan, ambilan on mangkatahon, itu bukti bahwa kita belum melayani dengan cinta. Jadi on ma na parlobei, cinta sejati itu akan mambahen hita marsandei bani halak na legan. Sebalikni, orang yang mengasihi kita juga akan marsandei hubanta. Itulah makna cinta yang sejati na parlobei. Kemudian na paduahon, tor hita bani ayat 6, sonon nini ijai. Sonaha do ciri-ciri ni cinta sejati ai? Bani ayat 6 isobut sonon: Bahen Ham ma ahu gabe tintin pansap bani tontonmu, gabe tintin pansap bani tanganmu. Gogoh do holong ai songon hamatean, golgol songon nagori toruh do oji ni uhur ai. Hita haganupan, anggo bani bahasa Indonesia isobut do ijon, cinta itu kuat seperti maut, dia seperti meterai. Meterai on, Bapa Inang, iboto hita do meterai tene. Meterai itu biasanya ditempelkan. Meterai itu anggo ijon isobut do, anggo bani konteks padi panorang ai, anggo pernikahan sonari, lambang cinta itu adalah ada pada cincin yang diberikan oleh calon suami kepada istrinya. Kemudian cincin itu juga secara simbolis diberikan oleh istri kepada suaminya sebagai tanda bahwa cinta itu adalah sesuatu yang mengikat. Jadi Bapa Inang, anggo cinta sejati itu adalah cinta yang mengikat. Aha do pengertianni ai cinta na mengikat on, Bapa Inang? Cinta na mengikat on artinya bahwa kita punya keterikatan dengan orang yang kita kasihi. Sonaha hita mangkaholongi dirinta, demikianlah kalau kita mencintai orang lain, maka kita akan mencintai dia lebih daripada kita mencintai dirinta. Gambaran sejati tentang cinta sejati on bisa kita temukan dalam diri Yesus yang berkorban di atas kayu salib. Halani ai, Bapa Inang, cinta itu tidak membuat kita menjadi orang yang egois. Cinta itu tidak membuat kita hanya mementingkan diri kita sendiri. Jadi, ihatahon hanami, janganlah kita berkata bahwa hidup kita penuh dengan kasih, ketika dalam hidup ini hal yang kita praktekkan hanyalah keegoisan. Jadi, on ma na paduahon, Bapa Inang, cinta sejati itu adalah cinta yang memberi. Cinta yang sejati itu adalah cinta yang mengikatkan diri kita kepada orang lain. Sehingga dalam cinta sejati itu ada penerimaan, tidak ada tuntutan di sana. Halani ai, ya, on ma na paduahon, mari kita bercermin, mari kita berkaca i tongah-tongah ni keluargata, apakah cinta kita itu sudah menjadi cinta yang sejati. Kemudian na patoluhon, tor hita bani ayat 6, sonon nini, bani ayat 6b, sonon ma nini ijai tene. Gogoh do holong ai songon hamatean, golgol songon nagori toruh do oji ni uhur ai. Gajak do ai songon gara ni apuy, jimbur-jimburni songon jimbur humbani Jahowa. Seng tarintopi bah banggal holong, barang tarayupkon bah mabaor ia. Jadi na patoluhon, Bapa Inang, panulis buku Doding ni Doding on mangkatahon, mengibaratkan cinta itu seperti api. Boto hita do api ketika dia menyala, maka ketika nyalanya begitu besar, maka sangat susah memadamkan api itu. Cinta itu diibaratkan dengan sebuah semangat. Aha do artinya ai? Ketika memang dalam keluarga kita itu ada cinta sejati, maka sukacita atau semangat itu akan selalu kita kobarkan. Jadi anggo dong do keluarga, lang ongga marmalas ni uhur, lalap do merasa bahwa hidupnya adalah hidup yang tidak damai sejahtera, padahal dia sudah bersama dengan suami dan istri. Artini, perlu do ipertanyakon, apakah cinta sejati itu sudah ada di tengah-tengah keluarga kita? Halani aha? Menurut panulis buku Doding ni Doding bani panorang on, cinta itu akan membuat kita bergairah. Cinta itu akan membangkitkan semangat kita. Anggo loja hita kantor, anggo memang ada cinta di rumah, kita akan cepat-cepat pulang ke rumah. Halani aha? Karena kita merasa semangat kita itu ada di rumah. Jadi anggo dong cinta na mambahen hita menjadi tidak bersemangat dalam hidup kita, sebenarnya itu bukanlah cinta yang sejati. Jadi tolu hal on ma, Bapa Inang, na boi ibuat hita pelajaran penting bani ambilan partonggoan bani panorang borngin on tene. Halani ai, selamat membangun cinta. Biarlah cinta yang sejati yang berasal dari Tuhan itu tetap adong i tongah-tongah ni parsaoranta. Tuhan mamasu-masu hita. Biarkanlah cinta itu tetap menyala, Bapa Inang, sehingga kita kuat i tongah-tongah ni keluargata. Aha pe na masa, ketika cinta itu yang menguasai keluarga kita, porsaya ma nasiam, kita akan kuat menghadapi kehidupan on. Tuhan mamasu-masu hita. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, domma ijalo hanami hata hagoluhan in, malas uhurnami, halani ai pasu-pasu Ham ma hata in, ase marurat marbuah ma tongon in bani paruhurannami, janah boi homa idalankon hanami in bani pargoluhannami, ase cinta yang begitu indah itu boleh kembali menyala i tongah-tongah ni keluarganami. Cinta yang menguatkan itu, Bapa, boi tongtong ipraktekkon hanami i tongah-tongah ni keluarganami. Halani ai Bapa, pasu-pasu Ham ma hata on, ase marurat marbuah bani pargoluhannami. Bani panorang on Tuhan, martonggo do hanami hubani haganupan pagori ni kuriaMu na saresort Tangerang on. Iondoskon hanami do sidea pribadi lepas pribadi, kuriaMu GKPS Tangerang, GKPS Graha Raya, GKPS Pasar Kemis, GKPS Tiga Raksa, sonai homa GKPS Serang Banten. Iondoskon hanami do sidea hubani tanganMu Tuhan. Ham ma na mamasu-masu pargoluhan ni sidea, atap aha pe na sedang idompakkon sidea. Terlebih dalam rangka menghadapi pandemi virus on. Biarlah kami kuat dan kami bisa menjaga kesehatan, tetapi kami juga bisa tetap mengobarkan cinta itu, sehingga ketika hansi pe maningon marhorja hanami bani wabah on Tuhan, kami tetap dikuatkan. Hansi pe hanami maningon di rumah, ai pe hanami tetap kuat karena di rumah kami bisa menemukan cinta yang sejati. Tarima kasih ma Bamu Bapa, tarpuji ma Ham. Ibagas Jesus hanami martonggo. Amin. Nasiam hinaholongan nami, puji hita ma Tuhanta, Haleluya nomor 451, ayat 1 tambah 2. Sihol do uhurhu, janah sanggah mandodinghon hita, ase patumpu hita ma galanganta. Bapa inang na ihaholongi Tuhan, ujung hita partonggoanta bani panorang borngin on, marhite na riap hita marunduk ni uhur, mangondoskon galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, panompa janah harohan ni haganup. Tarima kasih ma bani panumpakionmu bennami das hubani panorang on. Sonari ipatupu hanami do galangan nami hu Bamu, na gabe hataridahon ni tarima kasih nami Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on laho pararatkon harajaonmu i dunia on. Sai paingat Ham ma hanami bani tanggung jawab nami tarlobih i kuriamu, na gabe hasaksion ni haporsayaon nami hu Bamu. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma galangan ampa tonggo nami on. Amen. Riap ma hita martonggo, marhite tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu. Sai roh ma harajaonmu. Sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan, sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Horas ma hubanta haganupan Bapa Inang, domma ihuti hita partonggoanta bani panorang borngin on, Tuhan mamasu-masu hita. Amin. Amen.